Hai guys, welcome to my channel Fahture. Di video kali ini, gue bakal unboxing barang. Barangnya apa? Kalian udah lihat di judul. Barangnya itu stand green screen yang udah gue beli di toko online dan barangnya udah sampai. Dan langsung aja kita unboxing. Nah ini nih barangnya, gila, gede parah, lihat tuh. Gila, panjang, gokil, ada suara-suaranya. Ini tuh sebenarnya tuh ini bukan stand green screen beneran. Ini tuh kayak gantungan baju. Tapi ini tuh bisa dipakai untuk stand green screen juga. Nah, kalau kalian mau beli juga ini, linknya, tokonya gue taruh di deskripsi. Oke, langsung aja kita unboxing. Tapi sebelum gue unboxing, gue pengen kalian klik tombol like dan tombol subscribe-nya agar gue makin semangat untuk bikin video-video lagi. Oke, langsung aja kita buka nih barang. Sah. Packingnya lumayan rapi. Ini udah gue buka, lihat barangnya. Gila nih. Gue balik. Wah, kesenggol mic-nya. Nih. Wes. Ini barang-barangnya. Dapat scope kali 4. What the fuck? Scope kali 4 gak tuh? Ini gue nggak tahu namanya. Ini pokoknya mirip kayak di PUBG scope. Dapat lagi ginian. Ini dapat kayak huruf T. Taruh bawah aja. Terus dapat surat cinta. Cinta nggak tuh? Itu. Apa sih ini, kayak buku tutorialnya doang. Kita taruh karena gua nggak tahu cara masang ya. Weh, gila, dapet besi-besinya. Jep di tangan gua. Dapet besi-besinya. Ini gimana cara masangnya dah? Ini kita taruh dulu dah, ribet. Dapat besi lagi. Waduh. Beginian. Kayak gantungan baju. Terus ginian lagi. Gua nggak tahu namanya. Ginian. Dapat 2 roda. Roda dapat 4. Besi lagi. Weh. Besi mau jatuh anjing. Oke nih, kalian mau lihat barangnya? Gue bakal kasih lihat, oke? Nah, itu barang-barangnya. Dan gue bakal pasang ini semua jadi stand green screen-nya. Langsung aja gue mau pasang. Des. Oke guys, stand green screen-nya nih udah selesai gue pasang. Dan tinggal gue pasang green screen-nya. Oke. Akhirnya selesai juga gue masang stand green screen dan green screen-nya. Dan kalau kalian mau beli, linknya udah gue taruh di bawah ya. Harga itu nggak sampai 100 ribuan. Terus kalau green screen-nya tuh kalian bisa cari juga di toko online banyak. Kalau enggak di toko-toko jahit. Oke. Di sini gue belum gosok nih. Kelihatan nggak? Kayak lecek-lecek gitu.
Ini tinggal gue gosok. Beuh, rapi dah. Gila, udah nggak ada background belakang lagi. Udah ada green screen. Gila. Tapi gue bakal ada background juga sih belakang kadang-kadang. Kadang-kadang pakai green screen, kadang-kadang kayak tergantung mood gue. Oke guys, gitu ya video gue kali ini. Masang stand green screen dan green screennya. Kalau kalian suka, jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Bye.